Nakasang tinagbalin a rubwat ti baro atawen para iti maysa a pamilya kalpasan a pimusay ti maysa a miyembro na ken nasugsugatan met ti maysapay gapu iti nakadisgrasya ti nagluganan da a motorsiklo iti kalsada paset ti barangay 48B ti syudad ti Lawag. Iti investigasyon ti pulisya, ti motorsiklo ket inmaneho ti 30 ket innem ti tawen na a driver a babae ken inlubon na ti maysamit laing a babae agpada da a residente iti barangay 1 iti syudad ti Lawag. Agturong da iti abagatan a direksyon ken apaman a masungadan da iti approach ti Mangato Bridge na overshoot ti motorsiklo ken nawalan ti kontrol ti manibela ti driver a rason anay dungpar da iti concrete barrier. Kalpasan na natinagda manipod iti approach ti rangtay. Agtorong kuma digito iti ili kuma ti Kurimaw. Ngayon dito nakakaskas ang napasama ket handa na tuloy kasi nadisgrasya da nga ron. Napaspas dan sa dito ket na out of control da iti steering bar iti motor. Isong naidong parda dito barricade dito before bridge ti Mangato. Isong di fixed impact na naidong parda and then timmayab digito digito biktima isong nakatinaganda iti baba iti bridge. Agpada na itaray digiti biktima iti balay pagagasan ngem na ideklara dead on arrival ti driver idinto matamtaming paylaing ti lubon na ngem may bilang daytoyan nga out of danger. Impaganet ti pulisya nga agpada naka-helmet digiti biktima ken awalan damet iti impluwensya ti arak idi mapasamak ti aksidente. Pinadasmi nga laan ti komento ti pamilya digiti biktima ngem nagkedkeddang agpa-interview. Idawdawat ti pulisya tinaiget a panagan na digiti motorista ken saan da kumalipatan ti agusar ti safety gear tunggal adda iti kalsada. Kailangan datamot nga agsuot iti protective helmet ken no mabalin pa da digiti protective elbow nga gears da kuma agsuot data iti reflectorized vest magmula alas 6 iti rabi hanggang alas 6 ti bigatam. Digitay kumamoy motorista di driver nga nakainom sapay kumakit isardeng da kumati agmaneho nga nakainom da. Kabiyatan ay bilang ti pulisya nga accident-prone area tinadakamat a lugar, ken daytoy ti umuna a fatal accident iti syudad itaatawen 2026. Mark Magdirila, Balitang Solid North.